Bir adam eşiyle evliliklerinin 10. yıl dönümünü kutlamayı bekliyordu. Tam o sırada aniden bir dilenci kadın evine geldi. Adamın gözü dilenci kadının boynundan sarkan tahta muskaya iliştiği anda büyük bir şok yaşadı. Bu 10 yıl önce eşine aşkının bir sembolü olarak verdiği aynı muskaydı. Daha ne olduğunu anlayamadan kadın parmağını onun alnına dokundurdu. Bu sadece ikisinin bildiği özel bir işaretti. Adam şaşkınlıkla "Sen kimsin?" diye sordu. Kadın sadece hafifçe gülümsedi ve bir sonraki anda bayılarak yere yığıldı. Adam bu kadının içinde çok büyük bir sır saklı olduğuna inandı. Hemen onu kaldırıp hastaneye götürdü. Hastanede kıyafetleri değiştirilirken kadının parmağından bir yüzük düştü. Adam yüzüğü görür görmez kalbinin hızla çarptığını hissetti. Yüzüğün üzerinde ikisinin isimlerinin baş harfleri bulunuyordu. Bu 10 yıl önce kendi elleriyle eşinin parmağına taktığı evlilik yüzüğünün aynısıydı. Ama eşi şu anda evde ve tamamen sağlıklıydı. Peki bu kadın kimdi? Doktor, kadının durumunun son derece kötü olduğunu söyledi. Ses telleri ciddi şekilde zarar görmüştü ve artık normal şekilde konuşamıyordu. Parmakları da ağır şekilde deforme olmuştu. Adam titreyen bir sesle "Ellerine ne olmuş?" diye sordu. Doktor, onun 10 tırnağının da herhangi bir anestezi verilmeden penseyle çekilip çıkarıldığını söyledi. Yaraları düzgün iyileşmemişti. Bu yüzden parmakları sonsuza kadar eğri ve şekilsiz kalmıştı. Adam öfkeyle titremeye başladı. Bunu kim yaptı? Sonunda kim yaptı bunu? Kadını güvende tutmak için onu lüks malikanesine götürdü. Ancak kadının yüzü çok kötü durumdaydı. Kızı onu görür görmez korkuyla çığlık attı. "Canavar!" diyerek oradan kaçtı. Kadının kalbi paramparça oldu. İçinden bir yemin etti. "Anne, yüzünü mutlaka düzelttirecek. Bir gün gururla karşında duracak ve senin ağzından anne kelimesini mutlaka duyacağım." Tam bu sırada sahte eş ortaya çıktı. Hemen hizmetçilere bu çirkin kadının malikaneden dışarı atılmasını emretti. Ancak o sırada adam eve döndü ve herkesi hemen durdurdu. Açıkça "Benim iznim olmadan hiç kimse bu kadına dokunmayacak," dedi. Bu sesi duyan annesi de odaya geldi. "Sabah sabah neden bu kadar gürültü oluyor?" Tam o sırada kadın çayın dökülmemesi için elini çay fincanının üzerine hafifçe koydu. Bunu gören kayınvalidesi bir anda donup kaldı çünkü bu gelininin eski alışkanlığıydı. Gelini ne zaman çay verse çayın dökülmemesi için fincanı her zaman eliyle bu şekilde korurdu. Ancak sahte eş hemen alay ederek bu kadının hiç görgü bilmediğini ve muhtemelen kötü bir niyetle buraya geldiğini söyledi. Adam ve annesi birbirlerine baktılar. İkisinin de aklında aynı düşünce vardı. Bu olayın tüm gerçeği ortaya çıkarılmalıydı. Akşam yemek servis edilirken hizmetçinin elinden sıcak çorba aniden döküldü. Kadın hiç düşünmeden hemen kayınvalidesinin önüne elini uzattı. Sıcak çorba elinin üzerine döküldü ve elinin büyük bir kısmı kıpkırmızı oldu. Sahte eş ise rahatça durup bütün bunları izledi. Artık kayınvalide karşısındaki kadının gerçek gelini olduğundan tamamen emindi. Bunun ardından kayınvalide yıllardır sakladığı tüm değerli mücevherlerini ona teslim etti. Hatta evin kasasının anahtarını bile ona verdi. Kayınvalide, "Ben hayatta olduğum sürece sen benim ailemin tek gelinisin. Artık bu evde hiç kimse sana en ufak bir zarar vermeye cesaret edemeyecek," dedi. Kadının gözleri yaşlarla doldu. Bundan sonra ne olacağını görmek için kanala abone olup yorumlara Part 2 yazın.